Minister Ledikasyon i dir ki annan en amelyorasyon dan rezilta legzanmen IGCSE ek DELF ki etidyan segonder in fer lannen pase. Minister Ledikasyon i dir ki sa in sirtou an term reisit ki 95 poursan lannen 2009, konpare avek 93 poursan pour 2008. Dan sa 1296 etidyan ki'n fer S5 an 2009, ladan selman 996 ki'n fer zot legzanmen IGCSE, ki reprezant 80 poursan etidyan, e 1022 in fer zot legzanmen DELF, ki en premye diplonm ofer pour bann etidyan S5 an Franse. Dan sa 996 etidyan ki'n fer legzanmen IGCSE, 504 in fer ant 5 a 8 size, oubyen en poursantaz 50 poursan etidyan. Pour lannen 2009, Minister Ledikasyon in dir ki annan en amelyorasyon dan rezilta konpare avek 2008. Performans lo IGCSE avek legzanmen DELF ki bann etidyan in fer lannen pase, nou vwar ki par rapor avek lannen 2008, in annan en amelyorasyon an term to reisit. Par egzanp, pour 2009, to reisit an zeneral ti 95 poursan, konpare avek 93 poursan 2008. E en lot lendis ankor ki nou servi pour nou mezir en pe performans, se lakantite etidyan ki'n ganny grad C oubyen pli byen. 2009, sa ti 36 poursan, konpare avek 32 poursan 2008. E menm pour DELF osi, 2009, 94 poursan zanfan ti reisi, konpare avek 92 poursan. Menm si diferans i pti, me i pe montre pour dir i annan en pti amelyorasyon. Msye Benstrong i dir ki an sa ki konsern bann etidyan ki'n pas avek en A star oubyen straight A's, i pa'n amelyore parey ki zot ti pe mazinen. 2009, in annan selman 25 A star e 116 straight A's etidyan ki'n fer IGCSE e ki'n pran Angle konman zot dezyenm langaz, in sorti avek pli bokou A star, 12 an tou, e osi plis straight A's, 69 an tou. Lakantite zanfan petet ki'n sorti avek bann straight A's, petet in kapab annan en, i pa'n amelyore parey nou ti ava swete. Me selman, letan nou pe regard an gro, parey mon pe dir, lendis prensipal ki nou servi se ki kantite grad C oubyen pli byen ki nou annan par rapor bann lannen presedan. E sa, parey mon dir, i pe montre en trend kontini an montan. E mon krwar pour dir, dan konteks, parey mon pe dir, lekol i operate ladan, mon krwar i pa en gran, i ti ava byen petet si nou ti ava ganny 50 oubyen 60 poursan nou bann etidyan avek bann grad C ou pli byen. Me nou pa ankor ariv sa staz, me dousman, dousman, mon krwar nou ava atenn sa bi. Dan kad bann size ki'n annan 100 poursan pas, sa i Angle ki etidyan in pran konman en premye langaz, e osi etidyan ki'n pran tou le trwa size lasyans, fizik, byolozik, shimik, konman en sel size. Par kont, statistik i montre ki etidyan ki'n pran Angle konman en dezyenm langaz, lakantite zot avek en grad C oubyen pli byen in redwir par anviron 10 poursan konpare avek 2008. English, nou'n vwar pour dir lakantite marmay avek en grad C ou pli byen, sa in diminye par apepre 10 poursan par rapor a 2008. Zeografi osi, nou annan en bes apepre 8 poursan dan menm kategori. Me apre dan larestan size, tou i annan en ogmantasyon dan lakantite ki'n pas avek en grad C ou pli byen. E par kont, letan nou pe regard bann overall pass rate, nou vwar pour dir sa dan serten ka, par egzanp, Art and Design, Cognitive Science, First Language English, sa in 100 poursan depi en pe letan. Bann etidyan ki'n fer tre byen dan zot legzanmen IGCSE i Lana Woodcock ki lekol Anse Boileau, li'n ganny 6 A star, Lara Lest, lekol Pointe Larue Segonder avek 5 A, Iglal Afif, lekol Mont Fleuri Segonder, 4 A ek 1 A star, Joseph Moutou, Pointe Larue, 3 A ek 2 A star, e Martin Stravens, Praslin Segonder, avek 5 A ek 1 A star.